Bueno, amigos, esta noche os voy a enseñar cómo celebrar una victoria como Dios manda. Lo primero que debemos saber es cómo la celebran los demás, para aprender mayormente. Guardiola, por ejemplo... Escolta, Banano, celebrar una gran victòria és dolent. No et pot deixar portar per l'eufòria. Acaba una temporada i comença una altra, m'entens? Claro, claro. Aquí tienes una botella vacía para que la llenes de agua. Perfecte, va, cuida aquesta. Va, que no tenim tot el dia. De celebraciones hay muchas. Es imprescindible encontrar la mejor. Investiguemos más. Mourinho, por ejemplo. La mejor celebración es ir al teatro. Teatro. Si yo fuera jugador no me gustaría celebrar la victoria yendo al teatro. ¿Usted cree en el teatro? Claro. Teatro a la silla. Y a ver si tienes huevos de decir que no quieres venir. Me cago en con la puta cuerdecita, coño. Supongo que hay alguien más fiestero para recomendar una celebración como Dios manda. Ese es Guti. Pero Guti, no puedes celebrarlo durmiendo. Tú eres uno de los nuestros, un fiestero. Para el carro, Almendro, que estoy celebrando una gran victoria. ¡Victoria Beckham! ¿Una gran victoria? ¿Qué Vaya, que lo mejor es quedar con tus amigos y celebrar tu gran victoria como te salga de las pelotas. Corre! Guti, va, que em toca a mi, Va. ¿Qué, chicos? ¿Otra ronda de cubatas de agua? Me lo estoy pasando de muerte. Venga, revuélcate, revuélcate.